ในนามของบอร์ดของและก็หัวหน้าผู้บริหารของบริษัทเดลต้าคนหนึ่งก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจต่อบริษัทและสนับสนุนเรามาโดยตลอดวันนี้โดยปกติทุกครั้งคุณ President ก็คงจะมากล่าวถึงเกี่ยวกับ performance ของบริษัทให้ฟังแต่พอดียอดขายค่อนข้างจะดีหน่อยตอนนี้ President ก็ติดอยู่กับภาระอย่างต้องดูแลลูกค้านะครับเพื่อให้ควอเตอร์ที่2เราไม่เกิดอาการปัญหาอะไรขึ้นนะครับวันนี้ผมก็เดี๋ยวผมก็ขอเชิญ CFO คุณโบอยู่ผู้กล่าวถึงโดยรวมรูปบัญชีออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่เหลือคุณกุวดีคงจะแฮนเดิลต่อนะครับเพราะว่าคงจะว่ากันเป็นภาษาไทยเป็นหลักวันนี้คงได้เต็มที่นะครับผมในนามบริษัทก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ท่านให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดและก็คงยืนยันว่าเราคงจะพาบริษัทให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมขอเชิญให้พี่โบเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. So I will present in English very fast, and then to let the PGL to translate into Thai, and spend more time explain in Thai. Okay. First one is for the business outlook. The market outlook, we have a very good sales performance in India in the Q1. For the telecom power business, we achieved the sales revenue about $11 million, grows 28% compared to last year, the same period. Yeah. And we expect the strong demand will remain in the Q2 due to 4G license implementation in India. Yeah. At the moment, we got the orders on hand, more than $10 million from the major industry players for the 4G project. Besides India, we also have a good sales for the telecom power business in the EMEA and Brazil. The EMEA major came from the Germany, and also we have increase from the Turkey, and also the Northern Africa. Yeah. And Brazil, we also made the US dollar sales about $30 million in the Q1, and the visible market till Q3 is still there. So the orders come back. Yeah. And for the data center, the storage network, the power supply, we have very strong demand in the Q1 this year. And also we foresee this market demand will continue until the Q3. Yeah. But however, for the computer and the networking power supply, we may facing some pricing pressure. Yeah. And then we come to the financial result. The first quarter, we make a Thai baht 9 billion sales, about equal to US dollars $320 million. Rose 9% when compared with the Q1 last year. You can see the this chart for the green color is the EPSBG, which including the DC to DC power, the networking power, and also the data center power, which I report just now. We grew 7% compared to last year, same period. Yeah. And the second is for the PSBG. The PSBG stands for Power System Business Group. We rose 27% compared with last year. Major came from the telecom power business in America,
EMEA, India, and also Brazil. Yeah. The gross profit, we have increased from 25.7% in the Q1 last year up to 27% Q1 this year. Apart from the EPSBG very strong market demand with the high margins, we also have the good management in the inventory. So we have a decline on the provision of the obsolete stock, especially for the solar inverter and the telecom power solution. This already 1% to increase our gross margin. The operating profit and net profit. Overall, we achieved 1.2 billion Thai baht, or 12.7% to the sales. The EPS grows to 71% compared with the last year, same period. Apart from the GP, we have a growth to the 27. Also, we have control our operating expense, like RD selling, management, and make the decline about 182 million Thai baht, or 1.9% to the revenue in the Q1 this year. The major came from we have a streamline our R&D and the selling department resources, and also from the headcount improvement. And the other also we have improved our AR collection for the telecom power business in Brazil. So these two reasons and make our operating profit have rise up from 7.3% to 11.5% in Q1 this year. For the key financial ratio, for revenue, we almost achieved 10 billion baht in the Q1. And compared with last year, 40 billion is almost 25% reach. And based on our orders on hand, we foresee our sales should be more than the last year, the overall in this year. Yeah. And the GP, since 2012 to Q1, we have a stable between the 26 to 27%. The OP and the net profit after tax, it still show on the 2-digit. And for the debt over equity ratio and the quick ratio, in Q1 this year, compared with last year, it's slightly worse. It's mainly because in March, we have accrued about 3 billion Thai baht into the current liability. So the Q2, I think these two ratios will come back to normal. Yeah. So this is all my reporting. So I hand over to P. Kumati. Yeah, thank you. Sorry ขอโทษค่ะเดี๋ยวพี่จะพูดเป็นภาษาไทยนะคะต้องขอบพระคุณมากนะคะสำหรับนักลงทุนทุกท่านที่กรุณามาฟังในวันนี้เกี่ยวคิดว่าทุกคนคงจะมีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมผลประกอบการถึงออกมาดีกว่าที่ตัวเลขที่เราได้ให้กับทาง analyst ไว้นะคะที่จริงในปีที่เมื่อปลายปีที่แล้วตอนที่เราพูดถึงบัดเจ็ตของปีนี้เนี่ยเราบอกว่ามันน่าจะ flat ที่เราบอกว่ามันจะ flat ก็เพราะว่าในถ้าดูตาม business structure ของเราเนี่ยจะพบว่าแป๊บหนึ่งค่ะ